Cora' ta' nyaman, ya Allah. Ta' aroko', Ji Samsu, ya Allah. Ding. Pak, adâ' korè'en, ya Allah. Malaèkat ajâwâb, can. Nèng è sowarghâ adâ' apoy. Lah, dâremma sè aroko'? Adâ' apoy, berarti ta' aroko', ya. Adâ', iyâ, kan. Dhâddhi, mon terro bhuto apoy, ka naraka, iku. Rèpot, wah, aroko' ghi' entar ka naraka kadhâ'. Dâremma rè, dâremma rè. Apa ambu roko'? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين وجميع العلماء العاملين والأولياء والصالحين والشهداء والصديقين والخلفاء الراشدين والأئمة الأربعة المجتهدين ومشايخ الصوفية المحققين وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأقاربنا وأحبابنا ومن أحسن وأحب إلينا وله حقوق علينا وأرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم الفاتحة خصوصا إلى الشيخ أبو الليث نصر بن محمد النحفي السمرقندي. أن الله يعلي درجاتهم في الجنة ويعيد علينا أولادنا وأزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر أسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. Banyak pertanyaan dari pemirsa, kitab apa yang saya baca? Saya membaca kitab Tanbihul Ghafilin. Bagi yang berkenan mau bawa kitab, silakan. Tapi nanti tidak akan saya urut sesuai dengan pengajian biasa, karena banyak di antara peserta yang tidak bawa kitab. Jadi yang saya anggap penting kemudian saya sampaikan. Karena saya pesertana bânnya' po-seppo. Bânnya' pajhât ta' tao maca kètab, kan. Dhâddhi bhidhân kaulâ mon pas èurut, bhusen sampèyan, èngghi. Kecuali nga' pengajian pagi, subuh, kalau itu memang sudah ada kitabnya, jadi memang niat mengaji. Mon nèka kan bhunten, kan tematik istilahnya. Sekarang باب ما يرجى من رحمة الله تعالى ialah bab menjelaskan yurja sesuatu, ma sesuatu yurja yang diharap, apa ma min rahmatillah ta'ala, dari rahmat Allah Ta'ala. Jadi sekarang kita akan membahas sesuatu yang bisa diharap dari rahmatnya Allah. Ada seorang tabi'in bernama Atha As-Sulami. Atha As-Sulami. Mon adu'a nèka. اللهم ارحم في الدنيا غربتي وفي القبر، اللهم ارحم في الدنيا غربتي. اللهم ارحم في القبر وحشتي. اللهم ارحم في الآخرة بين يديك. Parèngè rahmat abdhina, ya Allah, nèng è dhunnya. Kaasingan abdhina ka'dinto parèngè rahmat. Parèngè rahmat abdhina nèng è kobhurân, kagelisahan abdhina parèngè rahmat. Parèngè rahmat abdhina nalèkana bâdâ nèng è ajunanna ajunan. Tiga peristiwa penting mènabi abhârengnga rahmat Allah akan lepas dari keadaan yang sebenarnya. Terros, bahas bi' kaulâ. Apa itu sebenarnya rahmat, sampèyan malè paham iki? Orèng odi' nèng è dhunnya, kaulâ tanya ka sampèyan, nyaman apa ta' nyaman? Nyaman apa ta' nyaman? Kabânnya'an ta' nyaman èkaandi' orèng sè lebur, sè bânnya' nèka ta' nyaman, polana bânnya' sè ta' asokkor. وقليل من عبادي الشكور, sedikit dari hambaku yang bersyukur. Karena sakonè' sè asokkor, dhâddhi kabâdâ'ân ta' patè nyaman, paham? Mangkèn akor lagghu' atokar, mangkèn nyaman dhâggi' sossa, bâdâ? La biyasa bânnè bâdâ. Pèssè kalowar, ternyata ta' kalowar. Sossa? Sossa. Hah? Mangkèn bâjâna zakat 20 juta, wah, nèng-onèng toron ka 15. Berarti usaha toron. Sossa ta' sossa? Sossa. Apa kan? Dengan nikah. Tapi mon bâdâ rahmat Allah dalam situasi genting, dalam situasi yang tidak enak, pagghun nyaman. Dâr ollè rahmat Allah kabbhi. Dâr ollè rahmat Allah kabbhi. Allahummarham fil qabri wahsyati. Ya Allah, berikan rahmat kepada saya di kala dalam di kubur, wahsyati, kegelisahan saya. Ghulâ tanya ka empèyan. Empèyan mon ngabâs kobhurân kan onèng mon panèka lè? Bhender? Nèka kan onèng kan? Sossa ta' sossa? Bingong ta' bingong? Kadhibi'ân ta' kadhibi'ân? Kadhibi'ân. Èkaandi' orèng sè ta' patè andi' amal bhâghus. Èkaandi' empèyan sè lebur amal bhâghus, marèna ghi' ngajhi Qur'an, silaturrahim bân arè, bâdâ kancana empèyan. Pasèra? Orèng-orèng, apa, makhluk sè èpacipta'aghi bân Allah dâri kalakowanna panjhennengngan. Kadhâng dâri bacaan Qur'anna. Ghulâ jhânjhiyân bân pangajiân sobbhuwân, soro ngapallaghi surat Al-Mulk otabâ Tabarak. Molaè ampon. Ghulâ sè nèka, èdingngaghi. Mon sè dhuhur endâ' èajhâk, mon ta' endâ' ta' arapa kèya. Ta' ajhâk-ajhâk. Bârâmpa ayat surat Al-Mulk? 30? 30 ayat. Empèyan ngala' duwâ' bân arè. Pong-pong ghi' ta' berlalu mangkèn nèka. Ngala' duwâ' empèyan. Apalagi? Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ambu, neng-neng la. Lagghu' ngapallaghi polè. Nah, nah. 15 arè apal. Napa jaminanna? Empèyan mon apal ghânèka, ghu'-lagghu' sorat Al-Mulk ghânèka atokar bân malaèkat Mungkar Nakir, ta' ollè nyèksa sampèyan. Ah, terro. Terro. Apalagi? Mon ghun maca malolo, jhâ' pon Gus Baha Nur Salim kalau hanya baca dalam keterangan ndak. Jadi ghun maca malolo, enten, jhâ' pon Gus Baha. Karena keterangan harus hafal, dihafal enggak? Cekka', ya hafal maca pon, hafal malolo. Hafal sambi maca. Samalem bârâmpa? Sakalèyan. Mangkana bâdâ pètto' sorat, nèka pas dirumuskan dhâddhi munjiyat. Apa munjiyat ya? Masalamat. Itu namanya munjiyat. Termasuk surat Mulk, nèka bisa masalamat dari seksa kubur. Waqiah, masalamat dari kasempetan rezeki. Yasin, ka'dinto masalamat dari ta' tekka hajat. Dhâddhi masalamat, to. Mon rèng bilân maca'an munjiyat. Mangkèn Aldebaran. Oh, maca Aldebaran. Cerita cinta, ikatan cinta. Kok kèng ta' tao nyongngo'? Ma' tao, ya. Can orèng ro. Kèng kadhâng kalowar nèng yan ro kok. Kèng tan ghulâ molaè anu, kita ta' tao nyongngo', cè' ngapa sinetron. Kèng mon nyongngo' nèng TV ro, nyongngo' TV, nèng layar anu, nèng pas bâdâ sè nangès, sabhârâng ibu-ibu nangès, parappa'na mon so anu, mellas noro' nangès. Cè' tempor kèla lontong. Ada satu hadis riwayat Abu Hurairah, qala, berkata siapa Abu Hurairah, sami'tu, mendengar saya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaqulu, bersabda, ja'alallahu, menjadikan Allah, ar-rahmata, kepada rahmat, mi'ata juz'in, 100 bagian. Rahmat Allah bâdâ bârâmpa? Bâdâ 100. Bâdâ? Bâdâ 100. Kèngèng nèka. Rahmat Allah bâdâ. Fa amsaka indahu tis'atan wa tis'ina juz'an. Allah menyimpan di sisi Allah 99 bagian. Ngghi? Wa anzala, dan menurunkan Allah, ilal ardi, ke bumi, juz'an wahidan, satu bagian. Dhâddhi Allah andi' rahmat 100. Sè èpatoron? Sèttong. Sè èpatoron? Sèttong. Èsempen 99. Allahu Akbar. Bihi yatarahamul khalqu. Bihi, sebab itu, satu itu, yatarahamul khalqu, saling menyayangi makhluknya Allah. Pon, pèrengngaghi. Empèyan mon andi' ana' kènè' bâji' nangès, èsosoè napa bhunten? Langsung, ghi? Èngghi, mon lakè'an, nyoso' napa? Rok-ngerok. Ghi? Dhâddhi, binè'an langsung nyosoè. Jâèpon pangajiân ghu-lagghu neng kètab Tanbihul Mughtarrin, sè nèka nè, sè nèka, Tanbihul Mughtarrin, èjellassaghi, mon terro tao ka rèng èhlas, congngo' rèng sè nyosoè. Rèng sè nyosoè nè èhlas, dhâri èhlas ta' tao katodus. Bilâ ana'na nangès, ngolpa, wah. Bhender? Ghu tao makè la bâdâ kèyaè, la makè bâdâ. Aduh, ya Allah. Demi sèra? Ana'. Luar biasa, ibu. Bhârâng sè palèng èkatodusin, èpakalowar demi ana'. Èlang todus. Èhlas. Èhlas. Embu' nèka èhlas. Mon ana' èemban, sret, langsung polana nangès èemban, pas èsosoè ma' lè dhiyem, ghânèka ngampong sè sèttong ghi' buru, yâ. Padahal ghun sèttong. Èghembuli orèng sadhunnya. Èghembuli rengngè', ajâm, sapè. Èngghi. Sapè ghuru mon ngemban ana'na kan dhâng-kadhâng wae kèkè' tè. Nga' macan, macan. Kèkè' ana'na, binè' èkakana. Yâ no, yâ jhâ' rèng ta' bisa ngangghuy tana, ngangghuy colon. Ghâruwa napa? Nèserra embu'en, nèserra eppa'en ka ana', ngampong rahmat Allah sè sèttong. Sampè' bâdâ dhâbu, "Hatta innal farasa la tarfa'u hafiraha," sampai ada kuda mengangkat kepada kaki kuda di depan, nèng sènèka, "an waladiha," dari anaknya kuda, "khasyata an tusibahu," karena takut kakinya itu menyentuh anaknya. Dhâddhi bâdâ ana'na, sokona masih nèng. Tako' ghâggâr ka ana'na. Ghâruwa ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Empèyan mon bâdâ pangemmès, aberri'. Karena èsto. Ghânèka ngampong ka rahmat Allah sè sèttong. Empèyan ngabâs embu'en mellas, nangès, ghuru ngampong rahmat Allah sè sèttong. Jelas, sih, jelas, sih. Ghi' kadhi bârâmpa rahmat Allah? Allah, pas ghânèka sè 99 ghu-lagghu èbâghi ka sampèyan nèng akhèrat. Allah. Padâ remma jhâ' sè sèttong la luar biasa. Rahmat Allah baru satu loh. Diturunkan itu sudah luar biasa. Subhanallah. Ter mèlo ampos ghu-lagghu. Dan ada ternyata menurut Abu Laits As-Samarqandi, ada riwayat dari Sayyidina Hasan, cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau Sayyidina Hasan menjelaskan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innallah, inna lillahi ta'ala mi'ata rahmatin." Allah punya 100 rahmat. Allah punya 100 rahmat. "Ahbata minha rahmatan wahidatan ila ahli dunya." Satu rahmat diturunkan ke ahli dunia. "Fawasi'atkum ila ajalihim." Yang satu rahmat itu meliputi seluruh makhluk, ila ajalihim, sampai ajal. Empèyan mon bahas masalah ajal, ngghi? Maaf, saya berdiri. Tukang syuting lè bâdâ lakon. Saya berdiri. Saya tulis dengan bahasa Indonesia bhâi, ngghi. Malè jelas, manusia. Rizki sama dengan ajal. Oke. Manossa nèka ampon ètentowaghi bân Allah. Tentukan ada masa aktif omor. Nah, udah masa aktif, udah masa aktif, ghi? Masa aktif omor. Masa aktif umur manusia itu antara umur 60 sampai 70. Jadi, ajal manusia itu antara umur 60 sampai 70 tahun. Ini ajal manusia. Sampèyan dhâr talambâs 70. Tapè sehat, ta' ngalolè, lancar rejekkèna. Ya. Mon gontang-matang è attas katèdungan, èpopo'è, mayu mangkat bhâi. La, la, la. La, la. Ana' tako' ta' sabbhâr. Ana' sabbhâr, manto nyam-ngaranyam. Bâdâ, kan? Bânnya'. Kèng jhâ' ngoca'an bânnya', dhâng-kadhâng pèlakan mantona tèmbhâng. Aduh. Apa makè ta' acerrèng dâ' iyâ, Bu? Acora' teppa' ka abâ'na rowa, kan? Acora' teppa' ka abâ'na ghâdhâna acerrèng. Engko', wah. Bâdâ. Ghulâ pernah menyaksikan bâdâ mattowana ècapo' penyakit kencing manis, diabetes tinggi. Nèka ghi'-ghi' locot. Kan mon anu kan bâceng, bro, ghi. Nèka ternyata sè tampil mantona. Ana'na bejji kabbhi. Sangkolan, ghun. Bâdâ, Cong. Oh, bânnya' kok. Tokang syuting padâ cermet kèya bânnya'. Tokang syuting padâ cermet kèya bânnya' kok. Jadi memang ini 60 70. A'maru ummati ma baina sittin was sab'in. Umur-umur umatku itu antara umur 60 sampai 70. Kapan ini akan mati? Bila mana rizki, bagian rizki ka'dinto, ampon tadâ'. Mangkana jhâ' ghuwi' malolo. Jhâ' ghuwi' malolo, ghi' paè ghuwi' pènto malolo. Di-budina, wah, cè' lancar sampèyan. Jendar, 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 jendar. Matè, Pak. Mangkana mon mènta ka Allah, nyo'ona rezeki sè barokah, ya Allah, sè èridhoi sareng ajunan. Bânnè pas nantowaghi. Mobil lèma', ya Allah. Perusahaan bellu', SPBU bellu', SPBM empa', èkonè'è kabbhi bâgi. Matè, Pak. Nèka menurut rumusan ulama, tapi semuanya hak Allah. Padâ ta' tao. Yamhullahu ma yasya'u wa yutsbit wa indahu ummul kitab. Allah kongang ngosot, matadâ', maburung, ngosot kapotosanna Allah. Bân Allah kongang netteppaghi. Karena sè andi' Ummul Kitab namong Allah. Ummul Kitab itu adalah catatan dari keputusan Allah. Ghun Allah sè tao, malaikat ta' tao. Konon bahkan, ya padâ ta' tao kèya, jhâ' rèng bhârâng gaib nèka ghi. Konon bahkan, malaikat nèka ta' onèng bilâ sampèyan sè matèya. Ghun catatan secara umum. Lah, Allah buru nèka. Tabu' satèya, kol sekian. Buru, Pak. Eksekusi dari malaikat. Ini gila. Dhâddhi kan apa can Allah, bânnè apa can malaikat. Lagi. Èngghi. Sampèyan bâca Fatihah, malaikat sè 10 èfatihai kabbhi. Anapa? Ya dinah malè bâkkennal pola, mè' ta' patè santa' jalannya budhu. Mbah ghulâ lambâ'. Fatihai, Cong, sè 10 jârèya, Cong, makè la dâ' dalil la Fatihai sè 10. Mas, nèng apa? Ya pola mon Fatihai malolo, rowa jân masanta' ro kan laonan rèya. Jhâ' rèng la kennal, kok ta' onèng ghi, padâ ta' onèng. Mo-temmo ghi, mo Fatihai. Dhâddhi ajal. Dhâddhi manossa panèka ampon andi' bâgiyân rejekkè. Bilâ la tadâ' rejekkèna, pas tatemmo bân. Idza jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila datang ajal manusia satu kaum, maka tidak bisa maju dan tidak bisa mundur. "Wa lan yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha, idza jaa ajaluha." Dan Allah tidak akan mungkin mengakhirkan bagi seseorang yang telah sampai kepada ajalnya. Mon ghi' ta' dâpa', la nemmowa bhâi ghi' bârâs. Bhender? Matè bânnè kèng polana ollèna ghering. Hah? Èngghi? Èngghi. Matè kèng bulân ollè bulân, bukan ollè bânnè ollèna ghering. Kan bâdâ, Guru, nèka. "Wa man lam yamut bis saifi." Siapa orang yang tidak mati è peddhâng? Sapa orèng sè ta' matè è cocco? Mata bi ghairihi, bhâkal matè salaènna è cocco. È cocco ta' matè. Bhâkal matè salaènna è cocco. Èngghi. Ta'addadatil asbabu. Mon sabâb pamatè rèya bânnya'. Aroko' matè, toju' matè, ngakan matè, kerrèk matè, nongko' matè. Kan bâdâ, jân. Jhâreng bâdâ polana. Kanca ghulâ. Kanca ghulâ mandi'in mayyit. Binèna ngoca', "Ra, pandi' du kalè, Ra." Anapa? Ghi' buru anu ghânèka, Ra, ghi' ta' mandi, ko'. Kan berarti nongko' wah matè. Enjâ' ta' osa pandi' du kalè, mau terus pandi' du. Ta' osa. Mandi sakalèyan, ta' noro' rowa la. Jhâreng ro bânnè abhâjâng, ro. Ta' rèng mon abhâjâng, mandi junub pa kodhu pandi'. Enjâ' jâ bânnè abhâjâng. Ta'addadatil asbabu wal mautu wahid. Sebab mati itu banyak, tapi mati itu cuma satu. Artèna matè ta' adântè' sebab, seppo. Napa rongko, ya? Ta' adântè' sebab, ta' adântè' seppo. Padâ nano rowa bâjâr, ya. Pak Guru mon ngajhâr neggu' kapak. Kapor kapak. Nèka ghi, tegghu' ghi. "Wa man lam yamut bis saifi mata bi ghai-, ta'addadatil asbab wal mautu wahid." Syekh Ali Jabir, malar moghâ dhâri patèngghiyâ dârâjhâddhâ bân Allah. Èsapora susana Syekh Ali Jabir. Oh, karena ghulâ, apa-napa èngghi, kagum sama beliau. Dhâri sakèng bânnya'an sadhâkana luar biasa. Sampè' dâlla ta' andi' napa, padahal penceramah kelas nasional, Syekh Ali Jabir. Coba bayangkan. Waktu apidato, èloncaè orèng cocco. Bhender ghi? Ta' sèdhâ. Sakejjhâ' aghi' bhâi capo' Covid-19. Bârâs. Kalowar dâri roma sakè', ras bârâs. Sèdhâ. Anèka. Dhâddhi ta' nèntè sebab. Adâ' ta' tèntèyan. Bilâ la matè, matè. Bâdâ sè porpan maos Al-Qur'an, aqiro'at, sèdhâ. Ri'-bâri'in è Bhângkalan, è Konang, porpan aceramah. Sèdhâ. Bisa ghulâ morok, matè. Itu lèbât kobhurraghi. Jhâ' ghi' bâ' lowar. Bâu. Empèyan, ta' nèntè sebab, bilâ bhâi. Sè pentèng sèttong. Dhâr matèya husnul, dhâr nyambiyâ iman bân Islam. Gitu aja. Ta' osa repot. Sebab napa? Nèka. Marè rèla. Kor la ngabâs bhâi ta' osa catet. Ka'dinto ghun la ta' kèra apal kèya. Eta, marè ghi. Pon, nèka, bhârengngaghi. Manossa ghânèka parjhâlânan orèng odi' nèka padâ bân parjhâlânan orèng tarjhâlânan. Apa sè osa parsiapaghi jhâlânan panèka? Sango. Sènga'. Bânnè sanga', sango. Dhâddhi kodhu padâ parsiapan. Mon orèng mon nyango, bhunga ta' bhunga? Senneng ta' senneng? Èngghi, mon ta' nyango, haram nispa. Ghulâ onèng hajji bân Ji Fikri nè taon 2008, bân Bu Ajji, Ji Karim nèka taon 2008. Haram ghulâ andi' pèssè, mon ta' kalèp nyaèn ngèra 2,5 juta. Sè ta' andi' sakalè, 2,5 juta mangkat tar ka Mekkah. Lebur dâpa' ka bârâ', bâdâ orèng arasanan. "Emmas dâ-mudâ, Nyè." Ghulâ la matè sakè' tabu'. Yâ, dina orèng ta' tao, jhâ' ko' ta' andi', jhâ' ghulâ kè tabu' ghulâ. Bâdâ pèssè, pèssè ollèna bâlin, wah, 1.500 riyal. Arowa èparsempen bân ghulâ polana ghi' bâdâ sajârâ'ân. Apa sè èdhâ'ârraghi ka orèng? Dhâddhi ghulâ, 1.500, 3.000 berdua. Ghulâ ngoca' ka nè-binè, "Jhâ' bâli, jhâ' lè kabelli mono jârèya. Apa sè budi jârèya, ko'?" "Èngghi, èngghi." Haram ghi' tabu'. Makè lè-mellè rowa ghulâ no èbher. Kèr-pèkkèr ghulâ, "Arè ghi' ka Mekka dâ' iyâ rè kana'. Pas dâ' remma mon neng kobhurân ta' andi' sango sakalè," can ghulâ. Èngghi. Mangkana jhâ' bur-lebur ngambuwâghi sango dâri orèng. Sangona 50 dâri orèng. Bâgi pot-marèpot soro nyabâ'âghi foto. Wah, ka bârâ' la rèpot. Èsabâ' dimma foto? Lè so'-soloso'aghi neng Arafah. Sabâ' kamma neng lè papa maso' ka dâlem tana. Tao jhâ' dâ' remma budhu apa dâ' remma. Terro mangkada ka Mekka, mah matoro' foto. Mon matoro' foto, patoro' soro daftarraghi, kan dâ' iyâ, soro ka bârâ'. Dâr tekka hajhât Mekka Madinah kabbhi. Umrah, haji, dâr tekka hajhât kabbhi. Yang sè penting sèttong ghâllu, torè du'aaghi, dâr mokka' Mekka Madinah. Sampèyan ta' kèra tekka hajhât, mon ta' mokka' makè sangona bânnya'. Dhâddhi, anèka ghulâ bân sampèyan sangona lho, kodhu bânnya'. Jhâ' bu-ngambuwâghi, nyango dhibi' ghâllu. Entar ka Mekka, nyango 20 juta, nyango 30 juta, nyango 50. Bâdâ sango dâri orèng, bah, man mayu. Ta' nyadâ, tennang lho. Sampèyan padâ ghu-lagghu' ka akhèrat. Mon sango la bânnya', ana' ta' enga', tennang. Ana' enga', sakalangkong. Ko', dâ' iyâ. Mon mah bu-ngambuwâghi dâri ana' sampèyan, iyâ mon enga'. Jhâ' nyèbu ghâridhu. Nyèbu ghâridhu. Ma' kaka' ma' ta' nyombhâng sakalè ma' ghun engko' mon. Lu jhâ' sabâ kaka' kabbhi. Ah. Ghuru makè pan, Pak. Kok makè ta' kèrè, mon ma' ghun katokar dâ' iyâ arapa rè. Bâdâ, bâdâ. Bânnya'. "Wa innallaha laqabidun tilkar rahmata yaumal qiyamah fayadhummuha ila tis'ati wa tis'in fayukammilaha mi'ata rahmatin li auliyaihi wa ahli ta'atihi." Biar cepat, ca'èpon, kan sèttong ghi' buru ghi, sè èpatoron ka bhumè, ta' ghi? Karè bârâmpa? 99-an panèka ghi' sè sèttong nèka kala' polè bân Allah sè è bhumè, sè è dhunnya, kala' polè sèttong. 99 pas èbâghi, pas èpakompol. Dhâddhi bârâmpa, pas? La èbâghi orèng-orèng kekasih-kekasih Allah dan ahli-ahli taatnya. Malar moghâ kaulâ bân sampèyan dhâr mèlo sè 100 panèka kaulâ. Amin. Alhamdulillah. Kan mon modern ngajhâk kabhâghusân, jhâ' kajâ. Jhâ' kajâ. Mayu la makè la lapar, padâ lapar. Pelka' padâ pelka'. Wah, nèka, wah, sampèyan apa ghun ngèdingngaghi? Engko' ya apèk-pèk. Gerreng, nè. Gerreng. Sampèyan apa ghun aghellâ'? Ya, kamu mana ada kan? Ada jhâ' bâdâ iklan, roh. Bâdâ jus apa deh, roh. Wah, ghâgghâr, apa, ghâgghâr es batu di atas, wah, ngolpa deh, puh, sabu. Oke. Tapè jhâ' rèng ollèna sètan nèka. San la maghrib ta' biyasa. Ta' ghi? Ollèna napso. Padahal sampèyan ghi' abhâkalan, ro bhâkal kan acora' è koloro du'â metta acora'. Ta' iyâ, wi? Sarawi. Sè saktè jârèya. Andi' tello' makè du' manondu' jârèya. Du' manondu' andi' tello'. Kan sè saktè ngene sè ora. Acora' kèng yontal ro mon ghi' abhâkalan. Bhender? Oh, oke. Acora' yontal. San la kabin atokar malon. Berarti ollèna padâ sampèyan lambâ' ghi' negghu'i mantan anyar, ghi' negghu'i. Kan ngarènyèng. Cora' dâpa' ka bun-embunna. Satèya dâ' emma nyang ngarènyèng, berarti. Ngambul. Duh, ngusahanya rè kok. Teppa' ka santrè papa'an ta' kaè ogol. Termaso'a ollè 100 rahmat. Amin, amin. Yuk kita pahami bagaimana penafsiran dua hadis tadi. Abu Laits An-Nasr As-Samarqandi menjelaskan, "Qad bayyana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Nabi sungguh telah menjelaskan, "Ma a'addallahu lil mu'minina minar rahmati." Apa saja yang disediakan untuk orang yang beriman berupa rahmatnya Allah. Jadi, orèng-orèng sè beriman, ghân iman bhâi, Ka'. Nèka empèyan ampon ollè bonus rahmatta Allah. Empèyan iman mangkèn. Mon ta' iman, ta' kèra apasa, Ka'. Ta' bisa, mon ghun Islam. Ta' apasa jâ'. Mon iman apasa? Kan sè èpanggil bânnè Islam. "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." He orang yang beriman, beriman. Bânnè Islam, bânnè. "Ya ayyuhalladzina aslamu." Enggak. Beriman. Empèyan nè beriman. Jhâ' ta' ètemmo ka empèyan marèn makè molè nyèpper. Ètemmo jâ, Ka'. La nyèpper marèn. Ka bârung sè sundel bolong, ro. Iyâ, dâ' notop è budi bluwâng. Maso' empèyan, la cep makacep. Ngakan empèyan, kèng-kèngaè ghi, kèngaè. Ghulâ bân sampèyan nèka jhâ' malolo iman, jhâ' malolo Islam, tapè patingkattaghi ka ihsan. Dâremma ihsan, seakan-akan kita melihat Allah, kalau kita tidak bisa, yakini bahwa Allah melihat kita, èkontrol bân Allah. Dhâddhi makè nèng è bârung ètemmo bân Allah. Bedhuk jârèya bedhuk. Emposa'na dhiyâ poy koraka ghu'-lagghu' colon bân. Tango'è jâ' kajâ. Ngènom mèmpa tapè sehat, ha? Ngènom mèmpa tapè sehat. Dhâddhi ango' ngènom mèmpa tapè sehat. Makè paè' war-kalowarna ghântheng. Padâ kakanan maman nyaman war-kalowarna ta' lebur, yâ. Korang masehat. Dhâddhi ango' ngènom mèmpa. Dhâddhi mangkèn nèng mèmpa, paè' kèng man-nyaman, nyaman ghu'-lagghu'. Happy ending. Husnul bagus di budina. Wah, wah, bersinar ghu'-lagghu'. Wah, oh, ngana-ngana. Arapa polana? "Liyahmadullaha ala ma akramahum bihi min rahmatihi wa yashkuruhu wa ya'malu amalan shaliha." Kenapa orang beriman itu diberitahu begitu? Malè asokkor ka Allah. Dhâddhi, empèyan palebur mator, enga' empèyan èterrangaghi ghulâ. Alhamdulillah bârâmpa huruf, Pak? Aduh, la kaloppaè polè. Santrè seppongku. Apa kèng lapar, apa kèng jhâ' ta' enga'? Alhamdulillah. Ayo, èbitong bi' ghulâ. Empèyan jhâ' ro'-nèro' bitong. Tong, lam, duwâ', ha, tello', mim, empa', dal, lèma'. Arèya, bârâmpa ghi'? Tello', berarti bârâmpa? Bellu'. Sih. Dhâddhi, alhamdulillah nè huruf bâdâ? Labângnga sowarghâ bâdâ bellu'. Labângnga sowarghâ bâdâ. Pasèra orèng sè lebur mator, "Alhamdulillah." Jhâ' sakejjhâ', "Alhamdulillah." Kalabân ikhlas, ta' terro alem, kèng lewat maca, "Alhamdulillah." Ghu'-lagghu' jâèpon bân Allah èpakon maso' ka sowarghâ lèbât bâng-labâng ka'emma bhâi. Ah. Si. Bânnè bâdâ iyâ, ro. Dâ' remma iyâ, Bu'? Anu, Bu', kaollèyan 2 taon, cè' seppèna. Dâ' remma, Bu', lè-ollèyan sè tèbo' è pasar, Bu'? Tao, cè' seppèna. Merona, merona rèya. Corona rèya. Padâ apa? Dhâddhi, mabâjâng, dâ' remma, Bu', ollèyan ghi' buru, Bu'? Alhamdulillah. Bânnya' ollèyan, Bu'. Iyâ ta' rang-korang, lèlè. Alhamdulillah. Kemma ngo bân sè bâri' no. Kan jhâ' dâ' iyâ, sètanna jadi lakar. Yâ, mon bân ri'-bâri'ân, Lè', anu, la, yâ, jhâu, Lè'. Mi, alhamdulillah, pon, Bu. Arè sètan, dâ. Èpangoca' sampèyan, yâ, dâ' remma, Lè', kor la abâ', Lè', parèngè sehat, Lè', parèngè bârâs, ngakan la ta' rang-korang, ana' binè sehat kabbhi. Yâ, la, la. Sanèka, lakè la sehat, wa ana' ko' sehat kabbhi. Alhamdulillah. Yâ. Ghu-lagghu maso' sowarghâ sampèyan sè robâk lèbâr-lèbâr. Yâ, jhâ' amin, Bu. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Kor la bâdâ apa amin, bân. Cè' biyasana binè'an, yâ. Mon bâdâ kabhâr kadhâriyâ, malar moghâ dâr maso' abâ' bhuru ngoca' amin. Dhâddhi, ghu-lagghu sampèyan pas rombongan nèka ompama pas lebur ngoca' lah nèko lagghu bân malaèkat, bân, "Yâ, torè sè maso'a, lèbât kasokan labâng ka'dimma?" Iyâ. Pas sampèyan, pas pamatowa, "Mangkèn dhimèn ghi' congo'a." Sebelum ètoro' bi' malaèkat. Bânnè, Pak, paduliyan bânnya' sè budi, enten ètoro' bi' malaèkat. Nah, maso' dâ', yâ. Patemmo bâdâ ghulâ è dâlem. Ten burung, kah? Arapa? Ghulâ neng è dhunnya ro-soro malolo, marèn paghi' ro-soro polè bi' lora gini. Yâ, nyarè lejjhânan laèn. Kan bâdâ carèta, ghuru. Gus Baha, Gus Baha kèya carèta. Ko' mon maso' sowarghâ ta' abhâreng bân Mbah Maimun Zubair, ta' abhâreng kèyaè. Ta' abhâreng kèyaè, ko' ta' abhâreng kèyaè, Kèyaè Maimun. Ta' bâdâ remma cangkolang. Engko' lè bidadari, yâ ajunan bâdâ kèyaè, wah, bârâmma engko'. Ta' èangghuy sakalè. Congngo polè. Congngo. Oh, ma' bâdâ ghi' beddhât. Oh, burung, bân. Pabilâ sè maso', bân? Bilâ sè maso'? Apa bâ'na jârèya? Ca'èpon Kè Maimun Zubair orèng maso' sowarghâ nèka ca'èpon sè dhâ'âr apa sè katerro. Dhâddhi embiyan mangkèn pabânnya' kennalan bân dhâ'ârân, malèbâk bânnya'. Jhâ' la tettel malolo. Dudul malolo. Ella, lagghu' neng dhisa paghun nal-kennala dudul bân tettel. Jârèya malolo sè kaposang. Dhu, cè' nispana sala neng è dhunnya la dudul malolo, paghi' neng anu dudul la polè. Sambi kennalan anu atanya, bâdâ jhâjhân mapan, "È dimma, è dimma?" "È anu, è toko Anita." Jhâ' kadhâriyâ, yâ. Lagghu' kor lèbât tao ngabâs bhâi, mellè ta' kowat. Lagghu' kan ghun kadhâng ngoca', "Lambâ' abdhina pernah nyongngo' jhâjhân." Kèng ghi' ta' kowat ka'emma. Ding. Yâ. Ca'èpon Habib Jamal, Habib Jamal, Habib Jamal Malang. Lagghu' jhân bâdâ orèng maso' sowarghâ pas ngoca'. Terro soto, ya Allah, ding. Ngakan. Ngakan. Es teh, ya Allah, ding. Cora' ta' nyaman, ya Allah. Ta' aroko', ji Samsu, ya Allah, ding. Pak, ada korè'an, ya Allah. Malaèkat ajâwâb, can. Neng è sowarghâ adâ' apoy. Lha dâremma sè aroko'? Adâ' apoy, berarti ta' aroko', ya. Adâ'. Dah, adâ' iyâ, kan. Dhâddhi mon terro bhuto apoy, ka naraka iku. Rèpot, wah, aroko' ghi' entar ka naraka kadhâ'. Dâremma rè, dâremma rè. Apa ambu roko'? Apa pas èpatobuk satèya sakalè pas ngoca', "Pompong neng dinna', pompong ghi' bâdâ neng akhèrat tadâ', patobuk sakalè." Makè long-èlong roko'è. Otabâ adaptasi, tako' mèkkèr-pèkkèran dâpa' akhèrat ambu molaè satèya. Rèpot. Mèkkèr sabâgiyân paroko' rèpot. Dâremma rè, kana. Habib Jamal, Habib Jamal adhâbu. Allah, santrèna Habib Umar ghânèka. Lè bârâmpa mennit la terros? Nyuting malolo bân terros. Apa lo apa tuh? Ko' colo' lelesso paghi' apa lo malolo. Bârâmpa? Apa lo? Abit ya. Kita lanjut. Alhamdulillah, Jadi, supaya mereka itu bersyukur kepada Allah dan memperbanyak amal kebaikan. Karena napa? Karena terro ollè rahmat Allah sè bârâmpa? Sè satos. Li'anna man yarju rahmatahu, li'anna man yarju rahmatahu fa innahu ya'malu wa yajtahidu likay yanala min rahmati. Karena orang yang berharap rahmat Allah itu ka'dinto pas matettheng alakonè kabhâghusân malè ollè rahmatta Allah, bânnè justru jhântai santai. Mangkana kanto bi' ghulâ èobâ kagiatan kanto. Èobâ. Pagi subuh, èdhântè'aghin sampè' duha. Duha abhâreng, abhâjâng. Marè sanèka pas ngajhi muqaddaman. Sanèka bi' ghulâ. Jhâ' parèpot. Marèn nè, bâdâ sè palèman, bâdâ sè ngajhi muqaddaman. Jhâ' anu, malè napa? Malè, mon dâpa' ka roma, dâmma Tan Ramli. Ah, Tan Ramli bâri' adhâbu. Mon dâpa' ka roma, adhu, can. Ketthok ka Qur'an, pas ghâbây bhântal. Nèka orèng ghi' ta' ghubâr nèka. Dhu, ampon, ra, manabi dâpa' ka compo'. Ketthok ka Qur'an, wah, terasa bhântal. Yâ, pas èkatèdungè ghânèka, ra. Ah, mon è kanto, rèng la kadhung negghu' Qur'an, kan wah maca. Berarti sampèyan bisa maca Qur'an nèng è bulân Ramadan. Mon terro hatam kadhi ponapa, Kè Muslim? Ghulâ kan ca'-lonca' nèka, bâri' maca juz 26. Yâ ngala' juz settonga. Dhâggi'-dhâggi' ngala' juz duwâ'ân. Dâ' iyâ, ta' padâ. Otabâ ngala' Qur'an rowa. Sè penting maca reng-bhâreng. Qur'an rowa, arowa kan bânnya' Qur'an. Ghâbây apa? Jhâ' rèng bânnè panangkès sèhèr. Kala' baca. Sanèka, mon kèng jhât niyat ngatammaghi urut. Yâ, atorè, mondhut sampèyan. Ma'lè napa? Ma'lè tao maca Qur'an. Bân parlo èkaghâli, ghulâ nèka onèng dâri kètab Kè Barizi, nèng è kanto nè, Kè Barizi, Kè Barizi Lan Bulan. È dâlem kètab Kè Barizi Lan Bulan, nèka. Ghulâ mohon. "Man hadhara majlisan min majalisil khair fi Ramadan." Siapa saja yang hadir di majlis kebaikan pada bulan Ramadan. Nèka majlis kebaikan. Èngghi kan? È bulan Ramadan. "Kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sanatin." Maka oleh Allah dicatat pahalanya bân-sabbhân sè tèndhâk ibadah sataon. Allahu Akbar. Sè tèndhâk. Kètab Is'aful Ikhwan. Ka'dinto ulama Madura, Kè Barizi ka'dinto ulama Madura, Lan Bulan Al-Mubarak yang sangat banyak mengarang kitab. Santrèna Syekh Ismail Az-Zain. Bâdâ duwâ' panèka, termasuk Kè Thaifur Ali Wafa, karangan kètab ka'dinto apolowan, judul. Dalam kitabnya beliau, Kè Barizi, bahwa bân-sabbhân sè tèndhâk entar ka majelis èlmo, entar ka majelis bhâghus, konjhângan, buka bersama, kan majelis bhâghus, ghuru. Sè la ollè dhâ'âr paghi' majelis bhâghus. Bân sè tèndhâk bârâmpa ibadah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mon jhâu kè ta' adhârâ' kè. Lah, jiyâ kok sè ta' tao apa bân lèng-lèngan anu rowa. Yâ, tapè kan empèyan kan èparkir sepèdana kan toron, Pak, tetep. Ora tao, jâ. Kok jhâ' tong-bitong malolo kè. Dhâggi' bulân Sabâl, wah, balas dendam. Kompolan amal ghânjhârân cè' bânnya'na tang dhi'. Dhâddhi mon ghun bâs-ngabâs maksiat nè sakonè' ta' lowang, jhâ' la pola tako' tompes. Allah. Bhunga, bhunga, bhunga. Bhunga. Mon pas du kalè empèyan entar ka kompolan kabhâghusân, bârâmpa ghânèka? Paghi' lem-malem, paghi' entar ka darusan, paghi' entar ka tarawiyan. Kan majelis bhâghus. Paghi' entar ka darusan, entar ka tarawiyan. Mon ka rojhâk, ro? Yâ. Enjâ', mon ka rojhâk bhâi catet, bân-sabbhân tèndhâk padâ bân ngakan rojhâk sataon. Ta' bârebbek makè tabun. Kabhâghusân, kabhâghusân. Makè asadhâka mangkèn dilipatgandakan. Mangkana mon rèng Madhurâ nya' kabânnya'an azakat èsabâ' nèng è bulân pasa lakar molaè ghânjhârânna abâk rajâ. Èngghi. Petra marèna empèyan. Karena petra mangkèn, ngghi. Mon wajib petra panèka biyasana tellasan. Tellasan bhuru wajib petra. Mon ta' wajib petra, petra empèyan. Yang biyasana bân empèyan èbâbâk ngadâ'. Èngghi. Èngghi. Kèng ghulâ ngolangna polè, tadâ' petra matemmowan budun. Adâ', adâ' la. Sekali lagi, adâ' petra matemmowan budun. Adâ' petra ta' mangan, pagghun mangan, karena petra panèka sedekah. Sedekah nèka berarti bisa nolak bhâlâi, termasuk budun. Mon binè'an la dâ-bâdâ, boy. Allah. Jhâ' kaloppaè, sarabina. Malem salèkoran, bâbâk lembu'ân. Kè ngampo mon èco' rassana dâ' iyâ, padâ ater. Ngampun. Sampèyan èyaterrè lora bânnya' caca, ta' èyaterrè Pak ka santrè ngampun. Wah. Li'anna Allah Ta'ala yaqul, Allah berfirman, nèka nè, "Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin." Rahmatnya Allah panèka semma' dâ' ka orèng sè lebur alako bhâghus. Surat Al-A'raf ayat 56. Dan Allah berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shaliha." Sapa orèng sè ngarep tapangghi bân Allah, dâr tapangghi ghu'-lagghu'. Tapangghi bân rahmat Allah ghu'-lagghu'. Amin. Pabânnya' ngalakonè amal bhâghus. Jhâ' tong-bitong. Jhâ' nè'-makènè' kalakowan bhâghus. Makè ghun mèsem, ghânèka bhâghus. Paham? Makè ghun mèsem bhâghus. Mowang duri dâri jhâlân, bhâghus. He, bâto dâri jhâlân, bhâghus. Enga' empèyan sè asadhâka tana è dâjâna panèka. Mellè tana, pas èsadhâkaaghi ka lorong dâjâ. Ghâjâ orèng sè ngajhi ka kanto. Sè noro' alako, sè noro' anu. Wuh, sampè' matè ghâbâ. Bilâ tana arè buru du'a. Lorong bilâ sè buru du'a. Adâ'-adâ' lorong buru du'a. Mon ta' kèng pas gempa bumi, pas nyellem dâ'. Jadi, mangkèn ta' kèra jâ'. Ah, koro bân orèng sè ajhâlân, empèyan ibadah, mèlo. Empèyan ghu'-lagghu' matè, mèlo. Allah. Luar biasa. Koro jhâlân, koro. Wah, lebar. È tempat diparkir, dhâddhi mèlo. Mèlo noro' ngajhi kèya. Ah, subhanallah. Dâr barokah. Sè bâ'-nyabâ' ka pesantren man-kamman, ka masjid man-kamman. Pokokna sèttong, jhâ' bâli' nama. Lagghu' wae tanya'aghi bân malaèkat. "Dâ' marè?" "Molèya malaèkat." "Molè, Dâm, ka romana ghulâ." "Ma' ètemmo?" "Asadhâka masjid, jhâ' bânnya' ghulâ." "Eh, iyâ, iyâ. Arowa, roma pan-mapan, ronin bâ'na, Dâm." "Oh, alhamdulillah. Kèng marè bâli' nama, la." "Bâ, ma' bâli' nama? Jhâ' bâ'na bhântaan orèng." Dhâddhi sè èkabhânta bâ'na jârèya sè andi' jârèya la satèya. Adhu, ma' dâ' iyâ. Sampèyan matè jâgâ bibir jârèya. Berrâ', berrâ'. Ha. Sessa? Iyâ, embu. Berkikap. Akekep. Akekep. Yâ, kèng dhâng-kadhâng bâdâ sè mancèng, yâ, tokang pancèng rè bâdâ. Bhântang è dhing kabhâr, bân. Apa? Mabârâ' bâri' anu. Eh, iyâ, ta' iyâ. Maksud apa? Bâdâ sadhâjâ. Yâ, èdingngaghi, èdingngaghi. Bâdâ orèng bân duwâ'ân dâteng. "Lè', Lè', bân ta' ngèdhing kabhâr, Lè'." "Apa, yâ?" "Mabârâ' romana." "Masa?" "Iyâ." "Ya Allah, kok ma' ta' parcajâ jâ kok orèng acora'an, yâ, du, mon ondu'." Yâ, ternyata adâ' iyâ, yâ, tol. Pas bâdâ orèng bu' towa dâteng. "Jhâ' abhântaan orèng, ta' ollè, dhusa, Na'." "Oh, jhâ' rèng longghuwân abâiyâ, jhâ' makè engko' la tao, Na', lè ri'-bâri'ân." Wah, bân ghun tao jârèya engko' taowan polè, wah, bânnè ghun jârèya malolo, wah. Bâh, tapè ta' ollè abhânta orèng, tapè nambâi. Lah, gini, pampa' sakabân, gini. Pampa' sakabân. Ghu'-lagghu' gini, kenjân padâ bân ngakan dâging metta. Ngghi jhâ' rèng dâging sapè mon metta ta' èkakan, ollè dâgingnga orèng. Tapè dâ' remma, iyâ. Adâ' cet, anu rè, kancèng rèya cet adâ'. Bâdâ ayat polè, "Wa rahmati wasi'at kullu syai'in." "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in." "Wa rahmati wasi'at kulla syai'in." Adapun rahmatku meliputi seluruh sesuatu. Al-A'raf ayat 156. Ai, "Likulli syai'in nasibun min rahmatillahi ta'ala." Setiap sesuatu mendapat bagian dari rahmatnya Allah. Kabbhi mèlo rahmat Allah. Mèlo, mèlo rahmat Allah. Kabbhi. Mangkana èngghi, ponapa èngghi? Bâdâ wiridan sè cè' mandhina lambâ'. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin, ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, farrij 'alal muslimin. Sampè' bâdâ keterangan, orèng maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè. Dâ' iyâ, parèngaghi. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Allah sè Arhamur Rahimin pas ngadhep ka orèng sè maca. Mara mènta apa, yâ? Dhâddhi, mon marè maca Ya Arhamar Rahimin tello kalè, mènta napa bhâi langsung èparèngè, mustajab. La nemmo polè. Apa mon makè ngaca pèssè karo ngabiya bârâmpa? Iyâ, pas ta' bherri', bherri'. Masa iyâ jhâ' rèng pangajiân, noro' prosedur, ndak apa. Ayo, maca ya. Dhâddhi, sampèyan, Bu', entar ka arisan, Bu', asèla ghâllu. Adhep ka bârâ' sènèng. Ya Arhamar Rahimin. Jhâ' ru-kaburu, jhâ'. Ru-kaburu. Ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin. Ghulâ noro' arisan, pangennengngaghi. Jhâ' ru-kaburu. Anu, roh, apa? Resapi, roh. Wahai Dzat yang paling mengasihi di antara pengasih. Sè palèng bellas di antara sè bellas. Ghun ajunan, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Allah nèka ngadhep. Mara mènta apa? Iyâ, jhâ' dântè' nè. È kamma mata dântè'. Langsung mènta. Bo, mon rèng apasa, adâ' ta' osa maca apa jhâ' satèya. Mènta napa bhâi, sampèyan ta' osa bherri' pendahuluan langsung. Mangkèn nèka. Langka tanang. Mangkèn nèka. Cèt per pantè potè, laèngan nèka, Kak. Bibir ngelothak, mowa potè olè. Nè perpan mangkèn nè, cè' mandhina mangkèn nè. Mènta, ya. Pokokna jhâ' mènta jhubâ', mènta bhâghus. Paham? Oke. Mènta, mèn, ka Pangèran. Sudah, demikian. Sudah sampai. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokahna. Kita bertemu besok di pertemuan selanjutnya, bisa masih membahas tentang masalah rahmat Allah. Karena masih banyak ini, panjang rahmat Allah ini kan. Demikian bagaimana macam-macam rahmat Allah, siapa yang akan mendapatkan rahmat Allah, nanti akan melebar kepada syafaat Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ini membahas tentang rahmat episode pertama, episode kedua, episode ketiga. Jadi, begitu kalau mau dikasih judul. Saya kira ini, mari kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ghubârâ èyatorè, sè maosa Qur'an èyatorè.